Kardom, jongsi kur-isi che-enlo pulote kopi pusi keheno dokok tima, lapen kopi pusi itum along enno pu kur endet lote itum along phoset tilo. Lasi lahai an seme isi scientific way pen dak si kachini kenangsot do. So reason along kopi pusi itum phoset tima jat ma seme dak si thetan apini a-problem do, lasi so ahormu seme itum Karbi Anglong atum do-an seme itum chechini kenangsot. Athema itum along kur-isivet che-en longle seme jak atum seme kur-isi che-en longle seme hak atum seme che-endet ti lapen ke itum en kur-isi itum che-en longle seme itum che-endet ti lapen ke itum along ajak seme lason akur enno pu akur seme endet ti lapen ke pho seme phodet ti seme dolo lapen lason akur ke enno to lason kur enno pu di laso apot itum bat le pekpo penan seme itum ke pho dokok ti. Lasi laso reason ma itum dak scientific pen chinidam pame nang lapen ke ladak scientific along pen kopi a-reason si itum dak ke pho ma DNA koson ma jat ma seme itum dak chinidam lapu si video. Lasi kecheng do jut an seme itum lang thorno itum Karbi Anglong atum an seme itum chini kenangsot lapen so video seme an seme share tha. Lasi itum pangcheng dam phit na video le pader dipin ven seme. Rila ateng men seme dak seme tok dak do. The history of peoples communities that marriage their own sisters are die. Lasi jongsi mane akur isi jongsi che-endetlo, ma akur homan atum che-endetlo pute latum pen history along seme do, lasi history along itum chinidam sena first itum dak scientific pen chinidam de aphrang seme. Lasi aphrang hako kohut akai pen kon ana pini akai pen komat apini itum si pini lo. Lasi hako akai ahut seme dolo, lasi hako akai ahut do lake ancient Egypt. Si ancient Egypt along ta lason aron bilo akur isivet keche-en nangji pu athema alangtum a-community kachinghon pen alangtum ajati kachinghon ajoine si alangtum seme laso ancient Egypt along ahut seme lason apini seme alangtum klemlo. Mane akur vek nangpo lake, mane akorte son seme pachen-en son, akur hian jansi pachen-en seme son seme klemlo sut pen seme. Lapen isi ancient Persia to lang, isi Iran along lo lake non present dobom ke Iran ahut ke kalilo. Bon seme ancient Persia along to dolo. Yo la duita along seme mainly example lo, bon seme kaprek kaprek seme dopik lang. Bon seme la duita example. Ancient Egypt along ke lake 3100 BCE lapen ke 30 BCE ahut ansi la ancient Egypt along ke dolo, lapen ke ancient Persia along abang ke lake Egypt Empire ahut la di, laso abang ke 550 BCE lapen ke 330 BCE laso ahut si laso atum abang ke mane dolo sut pen seme. Bon seme lahai an mese jutkok tilo. Pi apot ma seme ladak reason seme do atum seme theklonglo. Lasi laso reason abang lalo sut pen seme alangtum chenbom chenbom seme osomar heno bomlo. Mane osomar do ta mane amek ke phit ta ho, mane ake heno dak tho lason tho. La yo lason lo, laso pensi son si di mane heno chet, heno chet, heno chet mansi genetic disorder seme dokok pulo English non scientific pen do seme. Bon seme ahut abang ke scientific knowledge kelongle kachini ajoine si mane virkoklo latum abang ke mane isi la DNA hedi disorder pu seme problem dokoklo, la mane avi chimlai det ti isivet avi duita avi ke heno si pulo. Lasi duita avi jongsi combination te lake heno vekpo osomar. Nane prek kaprek seme amek heno, ano heno, mental health seme problem dokokpo lason pen seme virchet virchet mansi latum ajati atum duita mai virkoklo. La ancient Egypt lapen ke ancient Persia atum lason akur hian kache-en atum aron atum kebi atum kejut lake 5th lapen ke 6th century CE ahut si kejutlo. Common era pusi pulo, before common era pulo, mane CE abang ke common era pusi itum pulo sut abang seme. Lasi CE la 5th to 6th CE ahut si jutkoklo, mane la aphi Jesus nangklang ahut pen lo abang ke latum an seme jutkoklo, Jesus tong ho lapen ke kaprek kaprek adhorom atum seme nangklanglo ahut, lasi dhorom nangklanglo ahut si mane virkoklo, mane pavirkoklo ban det ahut pen seme lason abang ke chokche si alangtum seme chini si lapen penan apini a-country along seme non pu seme ban laplo lason abang ke, lasi kopi apot ma pu reason abang ke dak isi scientific way pen seme thetan do dak modern science pen seme. Lasi lason athak si di mane kaprek kaprek story dopik lang, bon seme isi a-question dolang. Itum India along seme ala non ta parok atum seme akur hian jan chepinidet ti kopi pusi thangthedetlo pu ta do thai. Lasi bon seme laso apot thangthedet bai lalo yo mane alangtum akur kaprek si enji mati di. Akur kaprek ensi sor son ke akur si keponpe. Bon seme reality hala DNA abang ke latum difference do. Lasi laso apot si mane akur hian jan seme thangthedet tilo. Bon seme laso risk abang latum ta thetan do. Jongsi akur isivet kachimlai ma lo pulote dak DNA jongsi mix mate a-genes di, DNA abang mainly lo bon seme hala genes he, a-genes abang jongsi latum chimlailo pulote laso apot abang ke latum seme virkokpo mane osomar seme heno lappo, amek heno, ano heno, aphu mental health problems tho, amek kek veng pak tho lason seme mane a-reason nangklangbompo. Lasi itum along sitame non dak Karbi Anglong along ta, itum along sitame Karbi ma pine aron along sitame kopi pusi itum che-en dak ma pu ma dak sitame than than daklo. Athe mane itum jongsi Karbi atum sitame la akur han jan che-enlo te mane itum along a-genes lake kepangtheklo. Itum along akur mane itum along a-genes pulo. Lasi laso genes abang nangtum sitame dak science along sitame theklong, genes mane isi ta DNA ason lo, sitame white blood ason, red blood ason dodun le di, lasonsi latum sitame genes sitame isi halaso ajuk pen kevang ahut a-genes mane halaso avi hedi, laso apotsi itum along sitame nangdunjuilo si genes pulo. Lasi laso apot sitame di itum along penan sitame virkok di lo. Mane lason akur enno pen endetpo, osomar heno to, osomar avedet to, ma pine mane lason problem dokok ti abangke laso DNA ajoine lo. Athe same DNA jongsi pine lo te itum along lake mane birth rate, mane birth he un-e. Athe mane itum along higher chance do, mane la disorder di, DNA disorder lahai sitame itum problem kevang ya high chance thepik an. Lasi keme dolo bonsitame itum mainly keheno si ke-ongji, lason abangke kevir a-chance sitame thetan do. Lasi isi scientific pen sitame kopi apot ma itum dak chini ma. Itum along dak phoi lake birth defect lapen ke mental retardations lapen ke infants death dopo lapen ke rare genetic disease sitame dopo. Pen ana aphan along ma itum rarely sitame la mane genetic disorder lahai sitame itum along dopo, problem dokoksi. Non sitame itum along klangpik ano, penan sitame itum theklonglo lason je, lason akur enno te itum along lahai thang problem lo pu itum endetpo. Yo lason sitame dodo, lasi aphrang hako ne bi sitame laso reason abang itum along genetic kechepangthek ansi bikoksi dak sitame scientist pen sitame tok dak do. Lasi itum kachini kenangsot sitame penan sitame dak English pen sitame tok dolo. Nangtum sitame theklonglo, jongsi bisa sep te nangtum Google along sitame search sitame longji lapen kaprek kaprek website along nangtum search sitame laso abang longji. Lasi jongsi nangtum scientific way pen kachini kangtung do ma kopine lason genetic a-sides la kopi pusi itum along kache-enno ma la, mane DNA duita mix lo te itum along birth kechengsi amahang thektheng ko itum along genetic ke-form koson ma lahai an sitame itum along scientific pen chini kangtung do te comment along sitame chini non, ne sitame part 2 an pu laso video sitame. Lapen laso video sitame jongsi nangtum ning samlo te itum along Karbi Anglong do-an atum aphan sitame itum pachini lap ma laso video abangke, lasi un an sitame share tha laso video abangke lalo. Lasi jongsi nangtum chini ingtung do laso scientific way pen sitame nangtum comment along sitame chinilo, neli sitame bor-i ponpo. Lasi pini video la-an helo, kardom.